Kata naimbang nga aldaw kadagitian listeners ti Radyo Sagada. Kata siyakmaing kitang oras ket ang tayo'y pasambay ti programa at Disaster Risk Reduction and Management on Air. Bueno, DRRM on Air in partnership with the LGU Sagada, babaan di opisina ti NDRRM. Ito yung programa kat ipaay ni dagitian na papatag na insyampuan. Kung nakabasar ti siyensya nga informasyon kin natural hazards. Kasi ti earthquake, tsunami, landslides ken dumapay apagad. Iti programa itakat untayo tutukan ti kaamuan ken panagsagana maynay igingined karaman ti panang talantan iti saan nabiit a napasama nga seismic events ditoy seismic event ken aktibidad ditoy Pilipinas ken ti verifikasyon iti impormasyon maynay iti earthquake nga maiwanwaras iti social media Pasilpo iti mapapati nga magnitude 8 aging ginat ijay Sarangani. No sa dino kata mapasamak tunday toy kapasamak. Rugyan tayo babaan iti pananipalagip iti tunggal may sa iti napatag apunto manipod iti Philippine Institute of Volcanology and Seismology when of evolves. Iti saan pa yan nabi inlawlawag ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolpol saan apadto dagiti viral post may papan iti predicted magnitude 8 earthquake. Dagitoy ket scientifico laang nga senaryo pigingined ang mauskusar para iti panagsaganak ken panang meeting iti tugkad. In pagganitgit na nga ti agdama awan di teknolohiya amang predict na wenumang ipadto iti eksaktong oras lokasyon ken kadakkel ti gingined ang mapasama. Ti Pilipinas anya kaputa masarakan iti makunkuna nga Pacific Ring of Fire kata natural nga earthquake prone area ni sa dino ket adaan sumagmamanu nga branches ang mabalin nga mga pataod kadagiti na pigsa aging gined ken tsunami. Dagitoy dagiti sumaganad umuna ti Philippine Trench East Luzon Trove, Manila Trench, and Negros Trench, Sulu Trench, ken Cotabato Trench. Ngamanan, kat saan na kayat asawan ang makasama ki espesipiko aging ginad iti espesipiko nga oras. Kata sakbay nga ituloy tayo rito yung programa at tipay ti maysa kantang paay pa rin ti aming listeners na naktuning iti radyo sa gata 104.7 FM tanga oras.
Yan, ti kat ti kanta ni Peter Tanan nga nakuluan ginginan, kay ti ginginan iti Baguio City. Sa dinno ko pinakamat ti Peter Tanan nga kakaasi dagiti tao. Nagadu tinatay ubing baklat wenno lakay. Narba amin dagiti babalay amin ket naapektaran problema na wenno nabaknang. Isu nga kunana sapay kumangahaan nga maulit daytoy a klase ti titira. Ket karot iskas pa ng ituloy iti daytoy a programa ti Radyo Sagrada nga DRRM on air. Itan ket entayo amuan naging makunto na nga basics. Tigin ginid kapagayam ket biglaan na panagdayeg ti daga gapu iti napartak a panakairuwar ti enerhiya iti rabaw ti daga. Mapasamak daytoy no bigla na maburak wenno agaraw dagiti batoy ti uneg ti daga wenno biglaan ti panagbutak iti phone. Katang adda kapagayam ti duang klase ti ginginid. Umuna ti makunto na nga tectonic earthquake no sa dino ket gapu iti panagaraw ti tectonic plates wenno fault line. Dahito iti kadawyan na klase ken ti kadawyan na pakaigapuan pinapigsa ken makadadael a panagdayeg. Maikadwa kati daytoy volcanic earthquake daytoy ket gapu iti panagaraw ti magma iti uneg ti bulkan. Isu nga adda ti mapasamak a panagdayeg wenno ginginan nga mariknatay mo agputi dagiti magma iti uneg ti bulkano. Itan ket i-differentiate ti duwa nga napateg nga termino nga kasapulan ken kanayon nga maususar iti ginginad daytoy ket magnitude ken ti makunkuna nga intensity. Ni magnitude anya kata ti dagok nga enerhiya nga iruwar ti ginginad. Manupod daytoy babaan kadagiti instrumento ang maawagan ka seismograph. For example, ket daytoy ti magnitude 5.0 wenno magnitude 6.5. Kabayatan na ti density ket intensity ket ti kinapigsa ti panagdayeg nga malikna iti rabaw ken dagiti epekto na kadagiti taao paster ken aglawlaw. Dito'y Pilipinas, ket manupod daytoy babaan iti 3 volts earthquake intensity scale no PEIS. Isu nga mabalin ang makapada si dua a lugar ti isu matlaeng aginginid yung mariknada ti nagduduma a level ti kinapigsa wen depende iti distansya kasasaan ti daga ken estruktura. Ti panangawat iti pagdumaan na dagitoy ket makatulong amang awat kadagiti earthquake reports ken warnings. Ti pagilian nga Pilipinas ket addaan iti aktibong geological setting nga makuntuna ka specific ring of fire. Kaya't na kuna nalikmot iti aktibo nga fault ken trenches sa makapatawid iti napigsa nga ginginan ken tsunami. At dagitoy da iti uneg dagitoy da nga estruktura iti uneg ti danom ket isu dagiti tectonic plate na makidingdingong far iti tunggal mansa. Ken gapu iti daytoy a panagaraw mabukol ti stress agingga mairuwar iti forma ti ginginid. Kabayatan na importante nga amuan ken awaten nga bayat a kabailan dagitoy at range ang magpataod ti dagiti piksa aginginid saan ang maikadang ti siyensya no paano ang mapasamak dagitoy a pasamak. Dagitoy da nga eksena ket tumulong kadagiti ahensya ti gobyerno ken komunidad nga agsagana para kadagiti kataksan ken kapermian a kasasaan. Isu nga ipanagsagana saan a panangipad ko no ti kangrunaan ang mensahe.
Itaan, katantay talantanan di saan pa nabiig nga example no sa dinaw kat ipakita natin kabaulan nga aramidan ti maysa aging ginad dito'y Pilipinas. Idi June 18, mama ti magnitude 7.8 naging ginad itibaybay nga asideg ti maasing sarangkani. Sigun iti Feebolts, dahito nga earthquake at nakasilpo iti panagaraw iti Cotabato Trench. Dumanon nga 6,600 aftershocks kinailista kalpasan ti kangunaan naging ginag. Napadasan ti General Santos City kinapigsa panagdayon kasi ti Feebolts earthquake intensity scale 7. Misa dinok kat maikon-konsidera kas makadadaon at panagdayon. Inapektaran mo din napasamang ang tsunami nga dumanon ti sa Metro Dalitia komunidad nga daan iti Egypt ibaybay. Kaya nasulok mo nga 720,000 na tattao inaapektaran iti kaasidag a probinsya. At apay, dagiti naipadamag nga panagwidgaay, panakatnag dagiti bato, panakadadaol ti kalsada ken structural impacts kadagiti babalay ken pasdag. Iti magsumagmamano alog lugar iti Egypt ti baybay ti Sarangani ken Davao Occidental na obserbar ti panagnato ti dagay ti baybay iti tumanon nga duwa nga metro. Ket nasawan aning mako ti daduma apaser iya shoreline. Daytoy apasamang ket ipalagitna nga dagiti sistema dagiti trench ditoy Pilipinas ket aktibo ken kabailanda amang patao iti napermi ang napigsa aging gined ken related hazards. Ket kapagayam delikado igingginat saan lang agapuiti panagdayeg na hindi kata kapumot laang kadagitiya multiple secondary hazards. Umanati ground shaking, mabalin na pakaigwa, pakagapuan, bueno pakaigapuan, ipanakarbada giti pasdat, panakaburak dagiti kalsada, panakaburak dagiti utilities, ken uray pay poor gapu kadagiti nadadaol a linya ti kuryente. May kadwa ti landslide sa gagangay kadagiti kabanbantayan a lugar kas iti Mountain Province ken Cordillera Region. Dagiti fakdaan pagilasinan ket kinamana dagiti butak iti daga matnag apatuken na isabsabani a panagaraw iti daga. May katluman ti liquefaction ang mapasamak iti naluknang ken napnuan iti danom a dagaga puti agtultul-tuloy ken anayon a panagtulog iya panawan. Temporaryo nga agtitig na iti daga akas iti liquid a pakaigapuan ti panakalnad wenno panagpiling dagiti pasdap. May gapati tsunami ang mabalin ang patuugan ti dagiti napigsa at kinginan iti baybay. Mabalin na sumangpat dagitoy iti sumagmamano a minuto basit laeng ibabati at tiyempo para kadagiti opisyal a pagdaar. Kata atoy dagiti natural tsunami warning signs ta uray pay man taga-sagada tayo wino kabanbantayan ti ayan tayo kata mapmapantay numatlaeng kadagiti beach o ano kadagiti baybay so nga kasapulan matlaeng nga amon tayo dagitoy ti panagdayeg wino napigsa nga earthquake shaking ti biglaan nga panagbabati level ti baybay wenno napigsa nga panagpurruog ti baybay daytoy katam sabsabaan daan ti kayat na ako na dagitoy kas kunana dagitoy ti senyales ti tsunami nga adaan ti paumay nga tsunami. May kalimang ti coastal uplift no subsidence sa dino ti dagaket ag pangato wenno lumned amang malbaliw kadagiti shorelines ken mga pektar kadagiti ecosystem no kasiti corals nga no sa dino kata maikat ti danom amin dagiti aputgan iti pagkita na dagiti gingined ket adu ti epekto na aditigira a mapasama. Kata sakbay man nga ito at tupay
tayo pa tiya may sa akanta. Yes, kas kuna tiya kanta ni Arnel Banasan, man yaman takuis ng ingkit kabunyan, kasi angin agaw kan piaglawlaw. Ket time check, ket ada 5 p.m. 25 minutes sa party oras ti alas 12, ket antay ituloy ti programa ti Red Strada nga DRRM on air. Kata, pika na yung napanagsaganap at makaisalakan iti biyag. Sakbay nga mapasamak ti may nga ginkined,
mangisagana tayo iti makunkuna nga go-bag na addaan kadagiti inasken. Akasapulan kasi iti danong taraon flashlight. Agas ken dagiti importante na dokumento. Amuan ken bigbigen tayo dagiti natalged a lugar a pagbakwitan. Ken arabid agaramid tayo imay sa family emergency plan. Mukas pangamigan agda ti makasama. I-secure dagiti nadagsen nga furniture ken appliances ken kanayon tayo nga magipasat kadagiti kanayon na may saysayang kat nga earthquake drills. Ket bayat met mga bayat iti ginginad no iti kabayatan ti panagdayeg laglagi po ti simple ken ngem makaisalakan ti biag nga ramid. Dahito iti kanayon nga kung kunada nga drop covered and cold drop to the ground, mapan iti sirok tinabaked nga lamisaan. Tayo nga mapan aglinong iti sangka gaton ket mabutak nga tugawan kas iti plastic maan nga applicable dagijay ta mabutak dagijay nga nalaka nga mabutak dagijay ket saan nga tumartangay nga rumar numadamati panagdayeg ta mabaling nga masugatan wenno maaksidente kadagiti matnag nga debris. Numalpas ti ginginadanya ket expectaron tayo dagiti mapaspasamak nga aftershocks kasi ti naibagatat tayo ijay saranggani kata adda ti 6,600 nga aftershocks na napasama ken ma-update pa ilaang daytoy nga numero wenno datos. Umadayo tayo pa dagiti nadadael nga pasdek kasapulan nga mapan check up dagiti arubayan tayo sakbay nga sumrek manan ti struktura. Kanayon nga ganggan tayong dagiti advisories manipod iti FIBOLS and the RRMC kan local government units. Nga si tayo pa dagiti baybay ket dagus nga agbakwit no adda ti pangta ti tsunami. Di kinasagana ket saan nga kinabutang no di ket kinasagana isu mga kanayon nga ipalpalagip ti Radyo Sagada daytoy kapagayan babaan ti daytoy a programa nakasapulan dagiti tattaw ti komunidad a kanayon nga mapalpalagipan. Itan kataon tayo magkitaan dili maiwarwaras iti online ngano sa dindok ket adda ti tumama nga magnitude 8 earthquake ditoy Pilipinas akon kunada nga tumama iti umay nga aldaw. May sa daytoy kapagayam nga klase ti misinformation ken saan nga umno nga impormasyon. Saan nga inpadto ti FIBOLS ti eksakto nga oras wenno pa nakapasamak ti anyaman aging ginag. Ti pay dakot scientific laeng nga scenarios dagitoy dalaeng ket scenarios tapno para daytoy iti panagsagana dagiti tao ti maysa a komunidad. Saan mapredict dagiti gingined babaan iti agdama wenno adda nga siyensya nga us-usaran tayo. Isu nga daytoy nga makunto nga magnitude 8 kaging ginag nga mapasamak kata misinformation. Daytoy kapagayam ta awan talaga ti makapredict kung kaano ko mapasamak kaging ginag. Imay sa claim ket makapatawo dagiti Philippine trenches iti napigpigsa aging ginag. Daytoy kata advice daytoy kapagayam ti mga pangunahan nga trenches iti Pilipinas ket aktibo ken makapataon iti nagpipigsa aging ginag ken tsunami. Kan ti kunada observe varied ti natural nga tsunami warning signs at pay sumatlaang daytoy dati pa nang bibig iti natural nga senyales ti tsunami kata lagi po ti shake a drop and roar yung sabihin no kat anytime adda ti tsunami no adda ti kastoy ket ti obserbasyon ang mapasamak iti baybay. Ket sakbay nga malpas tayo yung programa, lagi po tayo dito nga may sa napatid nga mensahe. Saan tayo ang malapdan, diya pa nakasamak ti ginginid, nga mabalin nga mapabasit tayo dagiti epekto na. Babaan iti kantanayon nga panagsagana,
amuan ken umno ken maitunos nga impormasyon. Saan tayo nga basta mamati kaya hindi may post sa social media nga awanan iti verifikasyon. Kanayon tayo papagayang agsanggir kada iti official sources kasi ti FIVOLS, NDRRMC, pag-asa ken iti local government unit. Nasakbay at makadaak at bigpay na ditiya public service announcement ang nipo diti opisina ti Municipal Agriculturist. In anunsyo ni Jerry Tigak, Municipal Agriculturist ti Sagadang, kinakasapulan na paertungan ti Hog Raisers Biosecurity. Kaya't nasa 1 tiya panang taningal iti nalinis na kulungan, nalinis ang awas na iti agtar-taraklan na mapan iti kulungan, saan ang panangipasulat iti sinuman nga tao kada iti kulungan ket iwasan iti panangipakan iti arasaw ng luna no adda nagapu iti baboy ken da dumapay. Ken ipalang iti omag ng presyo ti live weight ti baboy ket saan nga lumabos iti 215 pesos kada kilo. Manipod man iti opisina ti Municipal Treasurer, mayanlukoy kada iti saan pa yan nagbayad iti real property tax. Nga gundawayan di tax amnesty nga agbatenggay ti July 6 ita nga taon. Yung amnesty kitawan penalties nga may tuon iti regular nga RPT ken SEF nga tigwis yan nga no saan nabayagan ket agsipon iti 2024 patras. Kastamat nga mabalinan nga usaran iti online application portal ti LGU Sagada para iti panag-alay iti Segula Business Permit Application sa BPLO ken uray dagiti dokumento. Ti birth, marriage, ken death certificates manipod iti local civil registrar ngam kinakasapulan nga ramidan daytoy babaen iti panangsimpa iti e-gov.ph nga account. Kaniti tungtungan ti salunat palpaligupan ti Municipal Health Officer ani Doc Joey Aborque ti umili mainay iti sakit a dengue. Iti kastoy iaramid ti operasyon tao bino pa nang ibaliktad iti anyaman abanag a mabalin pagpurnungan itudo o wenno danom apag itluban ti lamok. Panagdalus iti arabayan ken panagusar iti long sticks ken saping tapno maiwasan ang makagat iti lamok. Kat sigon iti dengue surveillance ken ti barangay patay ket dagdag dagiti high risk barangays. Baka mo matla ti RHU o dagiti sa maganad nga water sources ket safe nga mainom. Tudoy takong, paingan takong, luwagan dumang ang tubong agid kudukot figlisan ken deep well ijay patay. Dagiti water sources sunod nga high risk para iti fecal matter no E. coli ken coliform ket ito'y patay dagdag ang basing demang titip norte titip ansur ken kilong. Kaggarud dahito di DRRM program ti Radyo Sagada, stay alert, stay informed, and stay prepared. At tuloy tayo nga agkay kaysa nga mangbukal iti nataltal ken mas napitpit sa nga komunidad kamin kapagayang saan tayo maamunipas ano nga mabasa makimaysa at itigra iso nga pilyen tayo nga kanayon nga nakasagana. Siyak ni Making nga pangantay ti damdamag Radyo Sagada by Simbay. Stay tuned for more songs on air here at Radyo Sagada 104.7 FM.